Bann kamarad, bonzour. Alor, mo panse zot finn trouv bann post ki bann lezot sitwayin finn poste lor gro discrepancy ki finn ena lor constituency nimero 9, kot lalis bann nonb de vot rekeyi, li pli gro ki kantite lakrwa ki dimoun kapav vinn mete. Mo montre zot kouma nou gagn sa. Nou pran sa lalis la depi le sit de l'OEC e nou met sa dan enn Excel. Copy paste sa, hein. Alor, sa se lalis de bann nonb de vot ki bann kandida finn resevwar. Nou al anba sa lalis la, nou create enn sum du nombre total de bann vot ki tou bann kandida an tou finn resevwar. Ok? Nou gagn enn sif de 135 912 vot ki bann la inn resevwar. Aster, nou al get le nonb de votan ki finn ena, de 45 255. Nou miltipliye sa par trwa parski sak dimoun ki vote gagn drwa kas trwa vot, bizin kas trwa vot, e nou gagn enn sif de 135 765. Savedir ki si nou fer enn minus ant le nonb de vot ki bann dimoun finn resevwar, nou tir kantite vot ki finn cast, nou gagn 147. 147 vot ki napa kone kot sorti. Alor, si sa se pa enn evidence of fraud, what is? Dir mwa enn kout. Ki manier kapav gagn pli boukou vot ki votan dan enn constituency? Explain this to me. Doesn't make sense. Mo redir la, hein? Inn gagn 135 912 vot kan inn fer counting, alor ki finn ena zis 135 765 vot ki finn done. Sa ki donn nou 147 vot ki finn appear out of thin air. Pa vinn dir mwa pa finn ena magouy.